كل الأنبياء كانوا على دين واحد هو الإسلام. Sejujurnya para nabi itu ragu datang ke muka bumi ini jika itu adalah mengaturkan agama sesami, jika itu agama sesetong, jika itu agama Islam. Surga itu letak keberadaannya di atas langit yang ketujuh. Walau kanat dhunubuhu kaljibal, sekalipun seorang muslim tersebut meninggal dengan bawa dosa sekalipun sebesar gunung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ashrafil anbiya'i wal mursalin wa habibi rabbil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. أذكر نفسي وإياكم بإخلاص النية لله تعالى بالاشتغال بعلم الدين، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kesempatan yang sangat berbahagia kali ini beliau ngabiti kalaban anuci atau syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, juga ngaturaken shalawat salam dekat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dekat keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau, juga orang-orang yang senantiasa mengikuti mereka. Juga beliau berpesan kepada kita semua agar senantiasa mengikhlaskan niat karena Allah Ta'ala dalam menyibukkan diri kita dengan belajar ilmu agama, karena Rasulullah telah bersabda yang artinya sesungguhnya amal, sesungguhnya pahala amal baik itu tergantung pada niatnya. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khatamul anbiya'i wal mursalin. Nabi Muhammad itu al-Baqi, nabi yang paling terakhir, rasul yang paling terakhir. Wa huwa afdal khalqillah. Nabi Muhammad itu merupakan setengah makhluk Allah si paling mulia, si paling utama. Wa huwa ahabbul khalqi ila Allah. Dan Nabi Muhammad itu al-Baqi makhluk si paling dicintai sama Allah Ta'ala. Wa huwa ajmal khalqillah. Juga beliau merupakan orang yang paling indah kerupawan. Ja'a bil haqq. Rasulullah itu datang kalau berita kebenaran. Ja'a bil huda. Jika itu Rasulullah datang kalau berita petunjuk. Allah Ta'ala arsalahu rahmatan lil alamin. Allah Ta'ala itu mengutus Nabi kita semula kecuali tujuan sebagai rahmat dekat seluruh alam semesta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa bil Islam ka kull al anbiya. Nabi Muhammad itu ragu kalau benar agama Islam akan tidak nabi-nabi selanjutnya datang kalau membawa agama Islam. Kull al anbiya kanu ala din wahid huwa al Islam. Sejujurnya para nabi itu ragu datang ke muka bumi ini jika itu adalah mengaturkan agama sesami, jika itu agama sesetong, jika itu agama Islam. Awal al-anbiya wa rusul huwa Adam alaihi salam. Nabi si paling pertama, Rasul si paling pertama jika itu Nabi Adam alaihi salam. Wa khatamul anbiya huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Nabi Rasul si paling dimuji, si paling terakhir jika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakull al-anbiya kanu ala din wahid. Jadi saja para nabi itu ragu kadunya datang ke dunia dengan membawa agama sesami, sesetong jika itu agama Islam. Isa alaihi salam jaa bil Islam. Nabi Isa kali itu datang kalau mengaturkan agama Islam. Wa atba'uhu muslimun.
Atau juga pengikut Nabi Isa, mereka keadaan atau seorang Muslim, كانوا يقولون لا إله إلا الله عيسى رسول الله. jadi para pengikut Nabi Isa, mereka semuanya Muslim. Mereka meyakini bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. فكل الأنبياء كانوا على عقيدة واحدة. Jadi seluruh para nabi mereka datang dengan membawa agama yang satu, yaitu Islam. قال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام. Allah Ta'ala telah berfirman dalam Al-Quran yang artinya sesungguhnya agama yang benar, agama yang diridhoi oleh Allah hanyalah agama Islam. فلا دين صحيح إلا الإسلام. Jadi tidak ada agama yang benar kecuali hanyalah agama Islam. نعيد الآية الآن sama-sama. Kita ulangi bersama-sama ayat ini. Siap? Ya. Siap? Ya. Kamu tidur? Ya. Masya Allah, bagus. Qala Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. الآن بلغتكم لا دين صحيح إلا الإسلام. Sekarang kita ulangi bersama-sama dengan bahasa Indonesia. Sesungguhnya agama yang diridhoi oleh Allah, hanyalah agama Islam. Lagi. Sesungguhnya agama yang diridhoi oleh Allah, hanyalah agama Islam. فإذا الإسلام هو الدين الذي رضيه الله لعباده وأمر باتباعه. Jadi agama yang diridhoi oleh Allah bagi para hamba-hambanya serta diperintahkan untuk diikuti hanyalah agama Islam. يجب علينا الإيمان بالجنة. Wajib bagi kita semua beriman tentang adanya surga, ويجب علينا الإيمان بالنار. dan juga wajib bagi kita untuk mengimani adanya neraka. الجنة محلها فوق السماء السابعة. Surga itu letak keberadaannya di atas langit yang ketujuh. أسأل الله تعالى أن يجمعنا في الجنة. Beliau berdoa mudah-mudahan Allah mengumpulkan kita semua di dalam surganya. ونار جهنم هي تحت الأرض السابعة. Sedangkan neraka jahanam keberadaannya di bawah bumi yang ketujuh. اللهم أجرنا منها يا رب العالمين. Semoga Allah menyelamatkan kita semua dari api neraka. المسلم من حافظ على إسلامه ومات على الإسلام لا بد أن يدخل الجنة. Yang seorang muslim yang menjaga memelihara keimanannya pasti dia akan masuk ke dalam surga. ولو كانت ذنوبه كالجبال. Sekalipun seorang muslim tersebut meninggal dengan membawa dosa sekalipun sebesar gunung. إما أن يدخل الجنة بعد عذاب وإما أن يدخل الجنة بلا عذاب. Bisa jadi orang yang meninggal dengan membawa dosa yang begitu besar, ia masuk ke dalam surga tanpa diadab, tanpa disiksa, atau masuk ke dalam neraka setelah disiksa, masuk ke surga setelah disiksa terlebih dahulu. معناه وإن عذبه الله تعالى بذنوبه في جهنم لا يخلد في جهنم. Artinya seseorang yang disiksa oleh Allah di dalam neraka karena dosanya pasti pada akhirnya dikeluarkan lalu dimasukkan ke dalam surga. لو عذب يعذب لفترة. Sekalipun disiksa itu akan disiksa tapi tidak selama-lamanya, hanya beberapa saat. فلا بد أن يدخل الجنة. Maka ia pasti akan masuk ke dalam surga. لأنه مات على الإسلام.
Mengapa? Karena ia masih meninggal dengan bawa agama Islam. لأنه حافظ على إسلامه. Karena ia menjaga, melihara keimanannya dan keislamannya. أما من مات على غير الإسلام Sedangkan orang yang meninggal tidak membawa agama Islam, هذا يخلد في جهنم maka orang yang semacam ini akan dikekalkan di dalam neraka. لا يدخل الجنة. Dia tidak akan masuk ke dalam surga. إنما يدخل جهنم ولا يخرج منها. Melainkan dia akan dimasukkan ke dalam neraka selama-lamanya dan tidak akan keluar seterusnya. أفضل الأعمال الإيمان بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Amal perbuatan yang paling agung adalah beriman kepada Allah serta beriman kepada utusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قبل الصلاة Sebelum kewajiban sholat, وقبل الصيام sebelum ibadah puasa, وقبل الزكاة sebelum zakat, وقبل الحج sebelum ibadah haji, وقبل العمرة sebelum ibadah umrah, وقبل بناء المساجد sebelum membangun masjid, وقبل الصدقة على الفقراء. sebelum bersedekah kepada kaum fakir miskin. أول الأعمال Amal yang paling pertama, أول الواجبات kewajiban yang paling pertama, أعظم الواجبات kewajiban yang paling agung, أفضل الواجبات ibadah yang paling utama, الإيمان بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم. yaitu amal yang paling utama adalah iman kepada Allah serta beriman kepada utusannya. لأن كل هذه الأعمال من Kenapa? صلاة Karena semua perbuatan-perbuatan ini من صلاة وصيام baik berupa sholat, puasa, وزكاة zakat, والحج ibadah haji, والعمرة ibadah umrah, وبناء المسجد، membangun masjid, كل هذا لا يقبل عند الله بدون إيمان. ini semua tidak akan diterima kecuali dengan iman kepada Allah. أسألكم سؤالا Beliau akan bertanya kepada para penjenengan semuanya, وأنتم تعرفون الجواب. dan pasti jenengan semuanya tahu jawabannya. هل تصح الصلاة بلا وضوء؟ Apakah sah sholat itu tanpa wudu? لا تصح الصلاة بلا وضوء. Jadi jawabannya tidak sah sholat itu tanpa wudu. benar? Betul? Kenapa? لأن الوضوء شرط لصحة الصلاة. Karena wudu itu alasannya sebagai syarat supaya sholat itu sah. والإيمان شرط لقبول الأعمال. Demikian iman itu adalah syarat agar diterimanya amal ibadah. بدون إيمان لا يقبل عند الله. Tanpa iman amal apapun tidak akan diterima menurut Allah. ولو أطعم فقراء الدنيا Sekalipun memberikan makan kepada orang-orang fakir miskin seluruh dunia, ومات على غير الإسلام tetapi mati dalam keadaan tidak membawa agama Islam, لا يجد حسنة واحدة tidak akan mendapatkan balasan dari satu kebaikan saja. لأنه ترك أفضل الأعمال. Kenapa? Karena ia telah meninggalkan kewajiban dan amal yang paling utama. أعظم الواجبات الإيمان بالله وبرسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Kewajiban yang paling agung adalah beriman kepada Allah serta beriman kepada utusannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faham? Kamu yakin? 100%? Masya Allah. Bagus. Ma makna iman billah? Sekarang apa makna atau arti iman kepada Allah? Intabihu jayyidan. Perhatikan baik-baik. Al-iman billah ma'nahu at-tasdiq al-qalbi anna Allah Ta'ala mawjud la syakka fi wujudihi. Arti daripada iman adalah membenarkan di dalam hati tanpa ada keraguan tentang adanya Allah Ta'ala. Wa huwa wahdahu al-khaliq. Dan hanya Allah yang merupakan pencipta. Wahdahu la syarika lah. Allah tidak ada sekutu baginya. Wa huwa wahdahu yastahiqqu al-ibadah. Hanyalah Allah saja yang berhak untuk diibadahi. Fa idzan hadha ma'na al-iman billah. Inilah makna iman kepada Allah. Laysa ma'na al-iman an tatakhayyal surah. Jadi bukan termasuk makna iman adalah menghayal sesuatu yang berbentuk, membayangkan sesuatu yang ada ukurannya. Allah Ta'ala la yatasawwar fil 'uqul. Allah Ta'ala tidak bisa dijangkau, tidak bisa dihayal dalam akal pikiran
kita. Al-aqlu makhluk. Akal itu adalah ciptaan Allah. Benar? فكيف لا يكون ما يتصوره مخلوقا؟ Bagaimana bisa diterima oleh akal sesuatu yang terbayang dalam akal kita itu adalah bukan makhluk? Al-aqlu makhluk. Akal itu makhluk. وما يتصوره مخلوق. Dan sesuatu yang ada dalam akal kita, terbayang dalam akal kita itu juga makhluk. فإذا الله لا يتصور في العقول. Jadi Allah Ta'ala tidak dapat dibayangkan dalam akal pikiran kita. لا نرى الله في هذه الدنيا. Di dunia ini kita tidak bisa melihat Allah. نرى ما يدل على وجود الله. Kita hanya bisa melihat sesuatu yang menunjukkan adanya Allah. من خلق السماء؟ Siapa yang menciptakan langit? Allah. sama-sama. أعد السؤال. Siapakah yang menciptakan langit? فإذا السماء تدل على وجود الله. Berarti langit itu menunjukkan adanya Allah. من خلق البشر؟ Siapa yang menciptakan manusia? Allah. فإذا البشر يدلون على وجود الله. Jadi manusia itu menunjukkan adanya Allah Ta'ala. كل العالم هو دليل على وجود الله. Seluruh alam ini menjadi bukti, menjadi dalil tentang adanya Allah Ta'ala. لأن العقل يحكم أن الفعل لا بد له من فاعل. Karena secara hukum akal pasti mengatakan bahwa sebuah perbuatan menunjukkan ada yang mengerjakan. هذه أظن أمس ما كانت موجودة، هذه مثل الشجرة ما كانت موجودة، جاءنا موضوعنا في المسجد. Kata beliau kemarin belum ada yang dihias atau apa namanya seperti pohon ini belum ada kemarin di sini. لا بد من فاعل. Pasti ada yang melakukan yang meletakkan di sini. لو خرجنا الآن ثم دخلنا وجدنا هذا قد تخرب. Kalau seandainya kita keluar lalu kembali ke dalam, namun mendapati ini semua sudah berantakan pada putar kacir. فنقول من الفاعل؟ Kita pasti akan bertanya siapa sih melakukan hal ini semuanya? لأنه لا بد من فاعل. Kenapa? Karena perbuatan ini menunjukkan pasti ada yang melakukan. الكتابة لا بد لها من كاتب. Sebuah tulisan pasti menunjukkan kepada yang menulis. لو دخلت إلى بيتك وجدت على الجدار مكتوب بسم الله الرحمن الرحيم فتقول من الكاتب؟ Seandainya di antara kalian masuk ke dalam rumah lalu mendapati di dindingnya tertulis basmalah, pasti akan bertanya siapa yang menulis ini. benar? الكتابة لا بد لها من كاتب. Sebuah tulisan pasti menunjukkan kepada yang menulis. البناء لا بد له من بناء. Sebuah bangunan pasti menunjukkan kepada yang bangun. العالم لا بد له من خالق Maka alam ini pasti menunjukkan kepada yang menciptakan, وهو الله. yaitu Allah Ta'ala. وعرفنا أن اسم الخالق الله من طريق الأنبياء. Dan kita tahu bahwa pencipta kita adalah yang bernama Allah karena melalui para nabi. ويجب تنزيه الله تعالى عن مشابهة خلقه. Dan wajib mensucikan Allah daripada menyerupai menyamai makhluknya. الله تعالى لا يشبه شيئا Allah Ta'ala tidak menyerupai sesuatu pun, ولا يحتاج إلى شيء. dan Allah tidak butuh kepada sesuatu pun. الله تعالى لا يشبه البشر Allah Ta'ala tidak menyerupai manusia, ولا يوصف بصفات البشر dan tidak boleh Allah disifati dengan sifat manusia. ولا يشبه الملائكة Allah tidak meniru para malaikat, ولا يوصف بصفات الملائكة dan tidak boleh Allah disifati dengan sifat-sifat para malaikat. ولا يشبه الضوء Allah Ta'ala tidak menyerupai cahaya, ولا الهواء tidak menyerupai udara, ولا الظلام kegelapan, ولا الجمادات benda-benda mati كالسماء والأرض. seperti langit dan bumi, لا يشبه شيئا. tidak menyerupai sesuatu pun. قال الله تعالى ليس كمثله شيء. Allah Ta'ala berfirman yang artinya Allah tidak menyerupai sesuatu pun dari makhluknya. الشيخ محمد هاشم أشعري رحمة الله عليه قال في كتابه التنبيهات الواجبات Pendiri NU Nahdlatul Ulama Kiai Muhammad Hashim Asy'ari, semoga Allah merahmatinya, menegaskan dalam kitabnya At-Tanbihat Al-Wajibat, قال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له beliau berkata, saya bersaksi
bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah yang tidak ada sekutu bagi Zat-Nya, المنزه yang maha suci عن الجسمية daripada berjisim والجهة dan juga daripada arah, والزمان daripada dilalui waktu dan masa, والمكان. dan juga maha suci daripada tempat. هذه هي العقيدة الحقة. Inilah keyakinan yang benar dan hak. هذا الذي كان عليه علماء إندونيسيا. Inilah keyakinan para ulama-ulama Indonesia. لكن بعد ذلك انتشر الجهل والضلال وعقائد التشبيه والعياذ بالله تعالى. Namun setelah itu beberapa waktu tersebarlah paham-paham yang sesat, pemikiran-pemikiran dan akidah-akidah yang sesat sudah tersebar di mana-mana. لا يجوز الاعتقاد أن الله يشبه خلقه. Tidak boleh diyakini Allah itu menyerupai makhluknya. لا يجوز الاعتقاد أن الله يسكن المكان. Tidak boleh diyakini Allah Ta'ala itu menempati tempat. هو الذي خلق المكان Dialah Allah yang menciptakan tempat. ولا يحتاج إليه. Allah tidak butuh kepada tempat. المحتاج لا يكون إلها. Sesuatu yang butuh itu tidak layak dijadikan Tuhan. ما معنى المكان في اللغة العربية؟ Apa arti daripada tempat dalam bahasa Arab? انتبهوا جيدا. Perhatikan baik-baik. أنا الآن قمت من مكاني. Sekarang beliau berdiri dari tempat semula. هذا الفراغ Ini yang kosong yang tadinya di tempat beliau, الذي كنت أجلس فيه yang sebelumnya beliau mengisinya, يقال له المكان. ini disebut sebagai makan tempat. كما كل واحد منكم الآن في مكانه. Sebagaimana panjenengan semuanya masing-masing ada di tempatnya. هذا الفراغ الذي يملأه الجسم يقال له المكان. Jadi ruang kosong ini yang diisi oleh benda kita itulah disebut dengan tempat. مكان في اللغة العربية غير مكان في bahasa Indonesia. Jadi kalimat atau kata makan di dalam bahasa Arab itu berbeda, jauh beda dengan ketika kita mengatakan makan dalam bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia makan طعام. ayam goreng, bakwan. هذا معنى المكان في اللغة الإندونيسية. أما في اللغة العربية المكان هو الفراغ الذي يملأه الجسم. Jadi kalau dalam bahasa Arab kata makan dengan kata makan dalam bahasa Indonesia itu jauh beda. Kalau makan dalam bahasa Arab artinya ruang kosong yang diisi oleh benda. Kalau makan dalam bahasa Indonesia nggak perlu dijelaskan, sudah tahu semua. Allah Ta'ala هو خلق المكان. Dialah Allah yang menciptakan tempat. قال الله تعالى وخلق كل شيء. Allah Ta'ala berfirman yang artinya Allah yang menciptakan segala sesuatu. Sama-sama. قال الله تعالى وخلق كل شيء. وخلق كل شيء. هذه الآية تدل على أن كل العالم مخلوق لله. Ayat yang barusan tadi menunjukkan bahwa seluruh alam ini semuanya tanpa terkecuali Allah yang menciptakannya. الله تعالى كان ولا مكان. Allah ada sedangkan tempat belum ada. كان ولا عرش. Allah ada sedangkan arsh belum ada. كان ولا سماء. Allah ada sedangkan langit belum ada. كان ولا أرض. Allah ada sedangkan bumi belum ada. كان ولا مكان. Allah ada sedangkan tempat belum tercipta. والله لا يتغير. Allah Ta'ala itu tidak berubah. نحن نتغير. Kita yang berubah. هل طلعنا من بطون أمهاتنا بهذا الطول؟ Beliau bertanya, apakah kita ini terlahir dari ibu kita langsung dengan bentuk seperti ini sekarang? هل طلعتم من بطون أمهاتكم بهذا الشكل؟ Apakah kita terlahir dengan wujud dengan bentuk seperti ini? هل أنا طلعت من بطن أمي لحيتي بيضاء؟ Apakah beliau sendiri ketika lahir langsung jenggot beliau putih seperti ini? من الذي غيرنا؟ Siapakah yang merubah kita? الله. الله يغير ولا يتغير. Allah Ta'ala yang merubah, tapi Allah tidak berubah. أعد هذه العبارة يعيد التخليف. Allah merubah, tapi tidak berubah. Kamu tidur? Kamu capek? Sudah makan?
Sama-sama. Kompak. Allah merubah. Tapi tidak berubah. Allah merubah. Tapi tidak berubah. فإذا الله يغير ولا يتغير. Jadi Allah yang mengubah sesuatu, tapi Allah sendiri tidak berubah. كان ولا مكان. Allah ada sedang tempat belum ada. وبعد أن خلق المكان Dan setelah Allah menciptakan tempat, الله لا يتغير. Allah tidak berubah. فهو موجود بلا مكان. Yaitu Allah Ta'ala ada tanpa bertempat. هذه هي العقيدة الإسلامية. Inilah keyakinan umat Islam. sama-sama. الله موجود. الله موجود. الله موجود. بلا مكان. الله موجود. بلا مكان. الله أداة. تنبات. الله أداة. تنبات. الله أداة. تنبات أراه. الله لا يحتاج للجهة. Allah Ta'ala tidak butuh kepada arah. جهة فوق وتحت ويمين ويسار وأمام وخلف، كل هذا الله تعالى هو الذي خلقه. Baik arah atas, arah bawah, arah kanan, arah kiri, arah depan, arah belakang, ini semua arah-arah ini Allah yang menciptakannya. وهنا فائدة مهمة. Di sini beliau akan memberikan faedah yang sangat penting. عند الدعاء نرفع الأيدي إلى السماء، Yaitu ketika kita doa, kita mengangkat tangan kita ke langit. لأن السماء قبلة الدعاء. Karena langit merupakan kiblat bagi orang yang berdoa. ليس لأن الله يسكن السماء، Bukan berarti Allah menempati langit. وليس لأن الله في جهة فوق. Bukan berarti Allah ada di arah atas. الله منزه عن الجهة والمكان. Allah Ta'ala maha suci daripada arah dan tempat. الله منزه عن الجسم Allah maha suci daripada isi benda, وصفات الجسم dan juga maha suci daripada sifat-sifat benda, والجهة والمكان. maha suci daripada arah dan tempat. هذا الذي ذكره الشيخ محمد هاشم أشعري في كتابه التربيات الواجبات. Keyakinan semacam inilah yang disebut, ditegaskan oleh Kiai Muhammad Hashim Ash'ari dalam karya beliau At-Tabihat Al-Wajibat. اثبتوا على هذه العقيدة Tetaplah kita semua dalam akidah semacam ini, ولا تقبلوا دينا جديدا. dan jangan kita pernah menerima ajaran agama baru. الإسلام ما جاء بعبادة البشر، Islam tidak datang dengan memerintah untuk menyembah manusia ولا بما يشبه البشر، atau menyembah kepada sesuatu yang menyerupai manusia, ولا جاء بعبادة الملائكة، dan tidak datang Islam dengan meminta dan menyuruh untuk beribadah kepada para malaikat ولا بما يشبه الملائكة. atau sesuatu yang menyerupai para malaikat. الملائكة هم سكان السماوات. Para malaikat itu merupakan penduduk langit. اثبت على هذه العقيدة. Tetaplah kita dalam keyakinan ini. الله لا يشبه شيئا، Allah Ta'ala tidak menyerupai sesuatu pun. لا يتصور في العقول، Allah tidak dapat dibayangkan dengan akal pikiran kita. موجود بلا مكان. Allah ada tanpa tempat. ثم المسألة الأخيرة، Kemudian masalah yang terakhir, كيف نحافظ على إسلامنا؟ bagaimana kita menjaga, memelihara keislaman dan keimanan kita. لو واحد بدأ بالصلاة من جديد، هذا مثال للتقريب، Kalau seandainya orang melaksanakan sholat, فقال لك كيف أحافظ على صلاتي؟ يعني إذا دخل في الصلاة كيف أحافظ عليها؟ kalau orang sedang melaksanakan sholat, bagaimana menjaga kesahan sholatnya? تقول له بأن تجتنب ما يبطل الصلاة. Maka kita jawab, ya jauhi, hindari hal-hal yang membatalkan sholat, كالأكل seperti makan أو الشرب atau minum أو اللعب، atau main-main. كل هذا أليس يبطل الصلاة؟ Bukankah hal semacam ini membatalkan sholat? بطول؟ ما الذي يبطل الإسلام؟ Apa yang membatalkan Islam? الردة، Yaitu yang disebut dengan riddah. قطع الإسلام Artinya memutus Islam بقول dengan ucapan أو بفعل atau dengan perbuatan أو باعتقاد. atau dengan keyakinan. بقول كالاستهزاء بالله Dengan ucapan seperti mencaci maki Allah أو مسبة الله، atau mencaci maki Allah, كما قال الله ليس عادلا.
seperti mengatakan Allah itu tidak adil, أو قال الله ظالم atau mengatakan Allah itu zalim, أو شتم الملائكة atau mencaci maki para malaikat, أو استهزأ بالملائكة atau melecehkan dan merendahkan para malaikat, أو بالأنبياء atau para nabi, أو بالشريعة atau syariat Islam, أو بالقرآن atau merendahkan Al-Quran, وإن كان مازحا sekalipun dalam kondisi bersenda gurau. لا تتكلم بكل شيء يخطر على قلبك Jangan pernah kita berbicara, kita mengucapkan segala sesuatu yang ada dalam pikiran kita. ولو كنت تريد أن تضحك الناس Sekalipun keinginan kita adalah supaya orang lain bisa tertawa terbahak-bahak. ليس كل كلام يقال Tidak setiap perkataan itu diucapkan. بعض الناس يخرج عن دين الله وهو لا يشعر Sebagian orang telah keluar dari agama Islam sedangkan dia belum menyadarinya, ويبقى عمره على غير الإسلام. dan terus selama seumur hidupnya dalam selain agama Islam. ومتى يعرف؟ Kapan dia bisa baru tahu? عند الموت. Ketika mendekati ajal kematiannya. ملك الموت يقول له يا عدو الله إلى النار. Malaikat maut berkata kepada orang tersebut, wahai musuh Allah, ke neraka. لأنه مات على غير الإسلام. Kenapa? Karena meninggal mati tidak membawa agama Islam. ولو كان يعيش بين المسلمين. Sekalipun orang tersebut memang hidupnya di kalangan umat Islam. انتبهوا جيدا. Perhatikan baik-baik. اجتنبوا الردة القولية. Hindari dahului tidak ucapan. كذلك الفعلية. Begitu juga perbuatan. كالدرس على المصحف Tidak perbuatan seperti menginjak mushaf أو الكتب الشرعية atau menginjak kitab-kitab syara' أو القرطاس الذي كتب عليه الآيات والأحاديث والأحكام الشرعية atau menginjak kertas yang bertuliskan ayat-ayat Quran atau ilmu syara' atau hadis-hadis Nabi. ولو باللغة الإنجليزية أو غيرها. Sekalipun berupa bahasa bukan bahasa Arab dan bahasa Indonesia, يجب تعظيمها. wajib mengangkatnya. أما الردة الاعتقادية محلها القلب. Ada meriddah keyakinan tempatnya di dalam hati. كما يعتقد أن الله يسكن السماء. Seperti orang yang meyakini Allah menempati langit, أو نبي من أنبياء الله زنى. atau meyakini bahwa salah seorang nabi berzina, أو هم بالزنا. atau meyakini ingin berzina. هذا كله لا يليق بأنبياء الله. Maka ini adalah tidak layak kepada para nabi-nabi Allah. ومن صدر منه شيء من الردة ماذا يجب عليه؟ Dan barang siapa yang pernah melakukan dari contoh-contoh kufur keyakinan atau yang lainnya, apa yang wajib dia lakukan? أن يترك على الفور ما كان سببا للردة وينطق بالشهادتين بنية الدخول في الإسلام. Yaitu dengan cara sesegera mungkin berhenti meninggalkan sesuatu yang menyebabkan dia keluar dari Islam, kemudian mengucapkan dua kalimat syahadat dengan niat masuk Islam. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yakni mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. ولما يعطي معناهما بغير العربية. Sekalipun bukan berupa bahasa Arab, tapi yang masih semakna dengan dua syahadat tersebut. لكن يتنبه إلى كلمة محمد. Tapi harus diperhatikan daripada kalimat Muhammad. فلا يصح أن يقول محمد. Jadi tidak sah syahadatnya kalau baca Muhammad dengan H. بعض الإندونيسيين عندهم مشكلة في حرف الحاء. Sebagian orang Indonesia ada punya kesulitan dalam melafalkan huruf H. لا تطلع معه الحاء يقول ها. Jadi ketika mengucapkan yang muncul dari lisannya bersuara H bukan H. حتى بعضهم يقول الحمد لله. Sampai-sampai sebagian mengatakan alhamdu dengan H bukan alhamdu. فلا يصح أن يقول محمد. Maka tidak sah mengatakan Muhammad dengan H. فإن عجز لا يستطيع يقال له قل أبا القاسم رسول الله. Kalau memang merasa kesulitan tidak bisa, maka diganti dengan mengatakan Abul Qasim Rasulullah. وهو يعرف أن أبا القاسم هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tapi dengan catatan yang paham yang dimaksud dengan kata-kata Abul Qasim adalah Nabi kita Nabi Muhammad. وفي الختام أشكركم فردا فردا.
Dan yang terakhir beliau menyampaikan terima kasih banyak kepada semua masing-masing hati yang hadir di sini. Semoga Allah memberkati kalian semua. وأتوجه بالشكر أيضا إلى الأستاذ مدير المعهد الأستاذ الديلمي الحسني. benar? Begitu juga beliau menyampaikan terima kasih yang sangat banyak kepada pengasuh pesantren di sini yaitu Ustaz Ad-Dailami Al-Hasani. وأسأل الله تعالى أن لا تكون هذه الزيارة آخر زيارة. Dan beliau memohon meminta kepada Allah mudah-mudahan ini bukan pertemuan yang paling terakhir. فأنا مستعد أن آتي إليكم دائما. Jadi beliau insyaallah siap untuk datang berkali-kali di sini. لكن ليس لمحاضرة دينية واحدة. Tapi datang di sini bukan dalam rangka hanya satu pengajian saja. لا يكفي. Ini tidak cukup. إنما نبدأ من الصباح نقرأ كتابا في العقيدة. Melainkan kita baca kitab, ada panduannya, ada bukunya dari pagi. والكتاب هدية مني. Dan insyaallah kitabnya ini gratis dari beliau. نبدأ من الصباح. Kita mulai dari pagi. ثم نستريح استراحة صغيرة عند الساعة 10. Kemudian sebentar istirahat di jam 10. ثم نكمل. Dan melanjutkan. ثم نستريح عند الظهر للصلاة والطعام. Kemudian ketika zuhur istirahat dalam rangka sholat makan. ونوم قليل. Dan tidur sedikit sebentar. tidur sedikit. ثم نكمل إلى العصر. Kemudian melanjutkan lagi sampai waktu asar. هذا نفعله ليوم واحد. Ini kita lakukan dalam satu hari. Satu hari, 2 hari, 3 hari. Bisa? Kamu yakin? Mau? Insyaallah ta'ala. Allah ta'ala yassir lana wa lakum subul khair wa majalis al-din. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan, kelancaran dalam meraih kebaikan dari Allah Ta'ala. Nahnu fi zamanin intashara fihi al-jahl. Kita ini harus sadar bahwa kita ada pada zaman sudah banyak kebodohan daripada pengetahuan ilmu agama. Ba'da al-kathir min an-nas 'an majalis al-'ilm. Jadi banyak sekali di zaman ini orang-orang pada menjauh daripada hadir ke majelis ilmu agama. Wa 'an fahm al-'ilm. Daripada juga memahami ilmu agama. Wa 'an dhabt al-masail asy-syar'iyyah. Dan juga memahami secara baik-baik tentang masalah-masalah keagamaan. Nahnu ma ji'na 'ala ad-dunya linal'ab. Kita datang ke dunia ini bukan dunia untuk bermain-main. Wa nudayyi' al-awqat. Ataupun menyia-nyiakan waktu. La budda an namut. Kita pasti akan mati. Al-kabir was-saghir. Baik yang dewasa maupun yang masih kecil. Al-ghani wal-faqir. Baik yang kaya maupun yang fakir. Al-zalim wal-mazlum. Orang yang zalim maupun yang dizalimi. Kulluna sananzil ila al-qabr. Semuanya pasti akan turun masuk ke dalam kuburan. Wa fil qabri turaddu ilayna ruh. Dan ketika kita ada dalam kuburan akan dikembalikan roh kita. Kama akhbara sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang telah dikabarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu yani al-mayyit la yasma'u qar'a ni'alihim idza sarafu. Jadi Rasulullah bersabda yang artinya sesungguhnya mayit itu mendengar jejak atau suara kaki orang-orang yang pada mengantarkan ketika mau pulang. Yasma' qar'a ni'alihim idza sarafu. Jadi mayit itu ketika keluarganya mau pulang meninggalkan pemakaman, mayit itu mendengar bunyi kaki-kaki mereka. Wal kull sayarji'. Dan semuanya akan kembali. Awladuka Akan pulang, maksudnya akan kembali anak-anaknya, wa ahfaduka cucu-cucunya, wa asdiqa'uka teman-temannya, kulluhum sayarji'un. Mereka akan semua akan kembali ke rumahnya mereka masing-masing. Wa tabqa wahidan fil qabr. Sedangkan kita akan tinggal sendirian dalam kuburan. Walau kana 'indaka jibal min dhahab. Sekalipun kita punya emas sebesar gunung, satakunu wahidan fi qabr. pasti kalian akan sendirian di dalam kuburan. Ma alladhi yanfa'uka? Apa yang bisa memberikan manfaat kepada kita? Al-'amal as-salih. Yaitu adalah amal yang soleh. Al-'amal as-salih la budda lahu min al-'ilmi awwalan. Nah, sedangkan amal soleh, amal yang itu pasti butuh kepada ilmu terlebih dahulu. Liyakuna al-'amal muwafiqan li syari'ati Allah tabaraka wa ta'ala.
agar amal perbuatan baik itu sesuai dengan syariat Islam. As-salat la budda laha min al-'ilm. Salat itu butuh kepada ilmu agama. Was-siyam, begitu juga ibadah puasa, was-zakat, ibadah zakat, wad-du'a, berdoa, wal-dzikr, berzikir. kulluhu yahtaju lil-'ilm. Ini semuanya butuh kepada ilmu agama. Hatta law arada an yamdaha Rasulullah, Sampai walaupun seseorang ingin memuji-muji Rasulullah, hadha al-munshid alladhi yunshid yamdah Rasulullah la budda lahu min al-'ilm. jadi seseorang yang ingin memuji-muji kepada Rasulullah ini juga butuh kepada ilmu. منذ قليل سمعت بعضهم ماذا يقول اللهم صل على محمد وهذا لا يقال. Jadi kata beliau beberapa saat sebelum acara dimulai ini, dikatakan apa? Dipanjangkan, sholli, lamnya dipanjangkan. Ini tidak boleh dikatakan. في اللغة العربية صلي مع الياء هذا خطاب للمؤنث. Jadi di dalam bahasa Arab kalimat atau kata sholli dengan adanya ini kata yang digunakan untuk mengajak bicara kepada seorang perempuan satu. تقول لبنتك صلي. Jadi jenengan bilang kepada putri jenengan apa? Sholli. أما عند الدعاء نعم. Adapun dalam ketika kita berdoa, ماذا تقول؟ apa yang kita katakan? اللهم صلي. Kita katakan Allahumma sholli بدون الياء. tanpa dibarengi dengan ya lamnya. لا يقال صلي، لا يقال. Jadi tidak boleh dikatakan sholli, tidak boleh dipanjangkan lamnya. حتى في الإنشاد Sekalipun dalam rangka ketika nasyid, اللهم صل على محمد. jadi kita ucapkan Allahumma sholli ala Muhammad. العمل ليكون صحيحا مقبولا لا بد أن يوافق شرع الله. Jadi sebuah perbuatan, sebuah amal ibadah agar diterima pasti harus dibarengi dengan ilmu agama. الدعاء والصلاة والذكر كله يحتاج للعلم. Doa, sholat, zikir ini semuanya butuh kepada ilmu agama. اشتغالكم بالعلم هذه نعمة عظيمة. Menyibukkan diri dengan ilmu agama dan mempelajari ilmu agama ini adalah salah satu nikmat yang sangat agung. والحمد لله رب العالمين. اللهم أحينا حينا على الإسلام وتوفنا على كلام الإيمان وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. اللهم باعد بيننا وبين الكفر والمعاصي كما باعدت بين السماء والأرض يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. وتفضل علينا برؤية سيدنا محمد في المنام ليلة وعند الممات يا أرحم الراحمين. كما جمعتنا في هذا المكان اجمعنا في الفردوس الأعلى إنك يا ربنا على كل شيء قدير. بارك بهذا المعهد وبأستاذه وطلابه وبأساتذته واجعله منارة لنشر علم أهل السنة والجماعة يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى